So, nommal ossi da. Und der war da in der Uhrmacherei drin. So, Bua, da kriegst was zum Trinken. Oida. Tja, und jetzt is er wieder fort. Und der junge Herr is aa weg. Aber Moment. Moment. Ich muss die Sanduhr also reparieren, doch wie? Gegengewicht. Ich würd sagen, wir werden wahrscheinlich Sand benötigen. Aber davor tun mer erst einmal suchen. Und zwar suchen wir Dynamit. Das haben wir da hinten. Dann suchen wir ein Ei. Ein Ei, ich seh kons. Wie wär's denn mit einem Schiff? Das war das Schiff. Dann haben wir eine Kamera. Das war grad die Zündvorrichtung. Die Kamera is da oben. Eine Muschel. Da is der Draht. Scan. Ventilator. Drei Blumen. Da is die erste. Dann haben wir noch einen Zirkel. Zirkel. Da is noch eine Blume. Ach so, das war der Zirkel. Gut, dann haben wir noch zwei Schwerter. Zwei Schwerter. Noch immer das Ei. Das war das erste Schwert. Dann haben wir noch weiter Schwert, eine Blume und eine Muschel. Das war die Muschel. Blume. Tja, das is natürlich wieder eine gute Frage, gell? Das Schwert seh ich genauso wenig. Da is es, oder? So, bleibt grad noch das Ei und die Blume. Aber ich seh's natürlich wieder nicht. Ach, das war das. Das Ei. Ich mein, das is irgendwie so ein normales, also so ein Ei vom Huhn oder so. Gut, dann bleibt natürlich nur noch die Blume übrig. Und wie wir wissen, muss es nicht unbedingt eine echte Blume sein, es kann ja irgendwie so, weiß nicht, ein Symbol sein oder so. Wie das da. Und dafür kriegen wir Dynamit. Komplizierter Mechanismus. Ach so, wir brauchen Augen. Na, das hört sich doch super. Un mit dem Dynamit dan mer do, woaß nit, den Putz sprengen. Gut, war natürlich e bissel übertrieben gewesen. Aber vielleicht das Tor weghauen. Ja, das is weggert. Aber das Seil krieg ich immer noch nit. Schauen mer mal do hinten. Ach so, der Gulli is scheinbar doch nit so versiegelt. Do hammer e kaputtes Handy. Was is, Brecheisen is festgefroren. Ich muss alle Teile zusammensetzen. Pass auf, könne mer den? Aa wieder nit. Gut, do hinten brauchen mer immer noch die Karten. Könne mer do obi? Ach so, do müssen mer das dann basteln. Moment. Das sollt ja nit ganz so schwer sei. Könne mer das dran? Das stimmt aber nit, oder? Schaut im Moment irgendwie ziemlich schief aus. Mag ich einfach mal so behaupten. Moment, wo soll denn das Ding hiekommen? Im Moment hab ich noch gar keine Ahnung, was das darstellen soll. Moment, das kann stimmen. Oder? Es schaut im Moment noch ziemlich schief aus. Das stimmt doch aa nit, oder? Oder die können vielleicht do hinten. Kann das sei? Ja, pass mal, wie der damit sagen, die Dinger kehren vielleicht do her. Und die Kleinen do links und rechts. Schon, gell? Jetzt halt auf einmal. Das do her. Stimmt das? dät emol sagen, des stimmt nik, oder? Vielleicht so rum. Pass uff, die Dinger vielleicht aa noch. Des emol do her. Un des, Moment nochmol. So. Aa nik, oder doch? Okay, jetzt sin mer schun mol do in de Kanalisation unten. Do gibt's en VIP-Pass. Ja, Moment. Moment. Passt denn des Ding do eini? Gut, mir sin im Treppenhaus. Do gibt's. Ach so, ohne Imbus kenne mer des Ding nik abschrauben. Des heißt, mir brauchen erst emol widder en Schlüssel. Benzinkanister. Die Falle entschärfen. Ja, des sollt doch gar nik so leicht sei, oder? So schwer sei, besser gesagt. Gut, ich glaab emol in dem Fall schun. So, was hammer in de Küche? Do benötigen mir weitere Lampen. Gut, dann kenne mer do noch nik weiter. Do fehlt uns e Scheibe. Was war denn des? Dollarschein. Sandstein mahlen. Gut, dafür braucht mer erst mol en Sandstein. Der Raum unter der Küche. Do hammer, pass uff, was hammer do gekriegt? Schwertknauf. Der Haken. Okay, ich dät emol sagen, do kenne mer noch nik weiter. So, jetzt sin mer im Kanal unten. Do gibt's den Schutt beiseite schaffen, ja, dafür brauchen mer erst emol widder e Schaufel, dät ich sagen. Herunterschießen. Ja, der möcht emol schießen. Un sonst gibt's nix, oder wie? Wo sin denn die annere zwo hie? Aber ich dät emol sagen, bevor mir irgendwo schießen, werden mir jetzt emol e kleine Pause machen. Es wird schun e bissel fällig. Un zwar dät ich mol sagen, pass uff, mir stellen uns emol do eini. Zu dem Phantom. Do schau her. Kenne mer denn des Ding jetzt endlich ausdun? Immer noch nik. Gut, des werden mer uff jeden Fall dann beim nächsten Mol machen. Mir werden jetzt do e kleine Pause machen un dann geht's genau do weiter dann.